Oh, be. Karibu sana, karibu sheri. Karibu sana. Karibu Combo Bar mama. Tante. Sa. Uyu ni fiance wanjye. Hano ni Combo Bar nahe. Buriya sinakubiko n'imodoka ari ye. Umve nanje nk'umubyeyi ndabahezagiye. Bana banje mugubwe neza. Mafi, karibu mu muryango. Mama, ngoja kidogo tunakuya. Sheri ulindanganya kweli? Mbeshiki? Au kweli niambia kama tanto wako na Rusangi. Mwasi kibazo kiri he? Binapita tabili mimi sikuwa nawazia kama muda wako mteza kwa damu ya Rusangi. Mimi nilikuwa na kama uko muhumuro 100%. Leo nakia nishitukia sima kwa Rusangi. Ura tante wanje. Uwe urumva ni tante wanje. Aba mu nkambi kubera yuko bahunze nyine ibyabaye iwabo. Ile vitu unashaka kama banabijileta kabo peki banajileta mashida kwabo kisha banakesi letu kwetu bugo. Sawa Sikia nikwambie. Mimi vraiment sikuwa nakoteza nifanyia hivi. Mako ananiambia mufaye tu na bitakuwa mu nyumba yetu butakuwa. Bakilia bangu business yangu na tayaribisha. Batu batakuwa banakia papa nakuta asimi mko mtu. Mimi nakwambia bayuwe tu kama ni tu Rusangi. Wale biko na reputation mubasa. Bakia tu bali kani wa Rusangi kutanarisha kila kitu. Dihore wivunika nabyumvise. Nabyumvise sheri. Sibyo? Tante dutaye. Urabona usheri wanje. Nakuyu wari sheri wanje. Birarangiye. Bigenze gute? Guhera ubungu berangiye sinshobora kubana n'umuntu nkawe ufite amacakubere ameze gutyo ngo wanga abanyarusangi bagira iryo vangura rimeze gutyo mva nabana na sasa lakini mbona kuna lalamika nawe batubiko tutabiongelea kuko oya we no akira ko ntake zawe nibashaka babyumve byose ariko nge ntabwo nshobora kubana nawe reka twigende umva lakini sheri no uzabaze vangura rimeze gutyo ntabwo nshobora kurya hanga